Guys, welcome to MedLife. So guys, hari ini kita mau ngeprank mamanya Dito karena mamanya Dito hari ini berulang tahun guys. Jadi kita mau bikin prank yang dulu aku pernah bikin darah-darahan guys. Aku kalau gemetar guys. Oke, saksikan nih guys. Check it out. Kita lagi. Cepat itu. Kayaknya itu motornya. Udah situ aja. Coba yang mana? Bisa hilang enggak? Bisa. Masih gitu aja, bisa ke atas. Tutup. Udah semua guys. Dan harus nonton video ini sampai akhir. Karena ini video pertama dari MedLife tentang prank. Kita ngeprank. Oke, kalian harus komen di bawah apa aja yang kita harus bikin untuk video prank selanjutnya dan ke siapa video prank itu. Oke. Mamanya itu lama guys. Lama sekali. Hampir setengah jam kita di sini terus nih. Di telepon nggak aktif guys. Ya sambil kalian nonton video ini terus kalian subscribe dan like video kita biar video kita ini bisa menghibur kalian dan seterusnya. Setuju bilang Like, komen dan subscribe. Apa tuh? Betul, boy. Batu dia, batu. Siapa? Oh, Yesus. Mimisan. Kamu tadi tuh makan makanan. Apa? Cepat. Coknya masuk bikin nangis. Mana apa tuh tadi tuh? Nona berang? Nona berang? Cepet, nah, kau di rumah sakit nah. Ini keracunan nanti nah. Cepet diutang nih, diogok-ogok. Cepet, ini dikumbah. Ini dicuci. Kayak ini banyu pisan. Diutah nih. Dikeluarkan. Diutah nih, Nona. Diogok-ogok sampai muntah. Halo. Di kosnya Mbak Ana, diutah nih gitu, sudah muntah. Diutah nih, Nona. Dilogok-logok gini loh mulut kamu. Oh, isop itu Dewi deh. Mana? Itu. Jawa. Yang lemas. Nah. Suntik. Kok tutup kelompok. Nih tutup kelompok lo minggu. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, itu juga kagetnya. Ya, happy birthday. Masa darah macam begitu. Terima kasih. Kalau kesehatan gagas aku ya. Make quiz dulu. Ya ampun, belum quiz. Guys. Ya guys, kita berhasil guys. Jangan lupa subscribe ya. Berhasil guys.
Udah, berarti aja. Itu kita modelnya ini gak meyakinkan. Ya, kita berhasil guys. Happy birthday. Ya. Kita berhasil guys. Ya, jangan lupa subscribe ya kita. Mantap. Oke. Jangan lupa subscribe guys, like dan komen guys. Karena kita berhasil. See you in the video. Bye. Gimana rasanya tadi habis di prank? Si cantiknya mau copot coba. Kalau anaknya kayak gitu siapa orang tua yang gak kaget. Saya nyolokin. Respect aja sampai gemetaran sih. Ya guys. Luar biasa. Ya, jangan lupa subscribe lah. Hah? Subscribe. Suster.